Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erciyayê ma, bi yewna yew bernameyê Panorama ekrananê mi Çarpel Medya de verba şima de yê. Reyna ez û birêz Mehmet Selîm Uzun ma pîya no bername virazinî, îdare kenî. Meymanê nê bernameyê ma birêz Müslüm Korkut Ata yo. Müslüm Korkut Ata Şêxan Çan ra yo. Şêxî Çan yew dewê Çewlîg a. Müslüm binê erê kueno. Ez û kek Selîm ma dest bi bikerê, heta Müslüm cuwa pê ame, o kueno program. Kek Selîm, şandî tu weş bo, sinîn î? Şon tu xêr bo, çiman ser. Belê, çim weş ib. Ma bi rojev dest pê bikerê. Verê her çî ma no bername de wazenê, yanî birêz Şêx Seîd, rehmetî Şêx Seîd û embazanê ey yad bikerê. Seke şima zanî Şêx Seîd û 47 embazî ey 29 Hezîran 1925 de Diyarbekir de amey dardekerden, ame îdamkerdiş. Ma bi no munasebeta Şêx Seîd û embazanê ey û heme şehîdanê Kurdistan yad kenî. Müslüm Korkut Ata Şêxûn Çan ra yo, ama şêx ma yê mintiqa Şêx Çan, Şêx Melekan, Şêx Kelexsî, ê Palî û Pîran heme merdim cî, hemeyan cinî day pîye û girewtî û pero bîn ra zî xwu heme şêx mintiqa ê Naqşbendî xelîfeyê Şêx Elî Sebtî yê. Yanî o rid ra zî pîyer, yanî pîyayê tîyamûnkoteyê Müslüm Korkut Ata heman dem de îdarekerdoxanê Komelê Şêx Seîd ra yo zî. Seke şima zanê bi namê Komela Şêx Seîd yew komel esta, nika Diyarbekir de. Müslüm îdarekerdoxan ra yew o. Û Müslüm hem behsê malbatê Şêx Seîd û malbatê xwu û ê şêxanê bînan bikero, hem zî behsê komel bikero. Ma wazenê bi rojev dest pê bikerê. Yanî seke yeno zanayen ewro eşkera bi, an zî bizêr eşkera bi ke 11ê aşm de Suleymanîye de yew grubê, yanî gerîlayanê PKK çekanê xwu teslîm bikero. Îdarekerdoxanê DEM Partî Erdogan de qisey kerd. Erdogan ewro meclîs de qisey kerd, vano Tirkîya bê teror ma yanî awan bikerê, yanî proses baş şino, no yo engel çin o, ma Tirkîya bê teror awan bikerê seke mi va. Ti no derheq de se vanî? Pero bîn ra serekê PKK ma vac, nivac, nizana, PKK zî çin ya. O rid ra ma se vac nizana. Abdullah Öcalan pa embazanê xwu yê Îmralîya bi vîdeo yew mesaj şawit teber. O tabî wazenê no vîdeo ser zî, yanî se vanî binê xwu bîya ziwan. Kek Müslüm ti xêr amê, sarî çiman ser amê. Kek Müslüm ti xêr amê. Xêr mandî, şewê şima xêrî bo. Çiman ser kek mamosta Seyîdxan, kekê Mihemed Selîm. Çim weş bî. Ma nika Seyîdxan, wazenî ma meselê Şêx Seîd Efendî ra dest pê bike. Tamam, belê. Belê, to ya ver ma behs kerd, ma to binê da naskerden. Nika ma wazenî bi no munasebeta Şêx Seîd û embazanê ey yad bikerê. Cuwa ver zî ma çend bernameyê winayên viraştî. Yew bername de Şêx Qasim Firat beşdar bi. Birêz Qasim Firat kirdkî baş nizano, kurmancî qisey kerd. Muhîm nîyo. Nika ma yo merdimo kî eşkeno kird qal bikero û no derheq de malumat bido ma û o zî kê şexûn ra yo dîyo. Ma va ma na firsat ramîya verd. Verê her çî, wazenî ti îdarekerdoxê Komelê Şêx Seîdî, wazenî behsê Komela Şêx Seîd bi çi wext amê awankerden, bi çi armancî amê awankerden, çi kar kena û cuwa pê ma yenî meselay keyeyan ser o, 1925 ra pê, binkewtişê hereket ra pê, nê keyanî şêxan se kerd, çi ame înan sare? Ma behsê nayê bikir. Verê kerem. Mamosta, hêver ef xo wazena, binê ma giron mend. Çarpel TV xebatkar û rêveberî nir ma zaf zaf spasdar. Na eyo çîz wazena serî de ma raşt kir, eya zi ina ya, ez rêveber îdarê Komelê Şêx Seîdî nîya, ma vaj ma gönüldar yê, rêveber yê fermî, embaz ma bîn, o serokê Komelê Şêx Qasim. Yê mi va îdarekerdoxan ra yew, yanî ti zî îdare nîyî? Nê, yanî, tebe ma îdare sinifî de ma nîyî, ma gönüldar yî, lê ferq nîkî yanî, embaz ma, ma qîmetgîr, daha rind xebat zê ben cehd ra. Komelê Şêx Seîd Efendî ser in armanc ra, in amac ra amî werte, ku ina mesela sedsala zaf yo akerdîyo hêt manîpulasyonî ra. O xebatêkê belabîyayîs de bî, yanî vilabeyî. Lazim ib ku yo adres çîr bîyer werte. O nê adresê de zî derheq ina xebat de yo kombeyî virazî, arşîvon sere, ew ma vaj şahîdonêk ina mesele ra heto nika bi fêk mîya vatiş von kîyan nê de, deverê ki ma cîr vonî her, yanî, pîyerîn yo merkez id ma bîya pîyeser, ma beşk ina mesele ser vaqif wahar yo qalib. Yo zî înî ma vaj di hedîsat ca gurêt, Şêx Seîd û rêheval û embazon yê. Ay munasebet ay kîyonî zî daha zêdetir wa germ ib, wa hem yo pîyawmeyîşî zî bib, se ser ca ver kalikon ma, pîrikon ma tîya hetîb, tîya gunîyên rişya, û tez yo, pîya yo hewl da ku vîye bîyêr. În key ki yin dima mendî, în kêz gere yo bînon bişanisnî, û yo bînon ser di yo, ma vaj tokîlî rûnî, ina tokîlî ser iz, û çîko yin se ser ca ver waşt bikirî, û çîko kiz hetûn inka ku in huquqsizîya ku yin ser mîyawa rûmitiş, û bersivekî, yanî yo bersivê in mesele bidî. Yanî ma kilmayî eşkên o tîr vaj. O îta ra ver hemen hemen 2011 ra ver xebat dest pê kerd. O tam tarîxî ez belkî nizûn ama 2012 ra pê bî fermî, yanî komal cê xwu guriyet. Û heta niha ez xeylê xebat kerd ser na mesele ser, hem roj, hem bîranînên Şêx Seîd Efendî wartî pê kerd. Dever dever id, Çolîg id, Mûş id, Diyarbekir id, navendên mesela metropol Tirkîye id, Îstanbul, Enqere id xebat mê kerdiş. Ya hen muhîm ina dawa semed mezelûn û meqberûn yin bî a. Ku hetûn niha se ser sera vîyert ra meqber Şêx Seîd Efendî û embazon yin cê yin belî nîkerd, nivat hetûn çaw. Û ene ser iz yo, yanî îta mehkema di yo dawa bî a, dawa hem wezaretê zerrî hem yê edalet ir. Wirdinî de zî yo bersivêko raşt na dayîş. Û enê ra çi waşt? Yanî en peynî de va yanî eleqeyê wezaret ma de nîyo. Yanî o tir yo bahaneko xeyrî cidî da werte. Û enê ser iz yanî israr ma est. Ma von ke ena dernek peşengtî ena mesele bikir. Ku em înşallah em serr id, yanî en se serrî bî temom, en eyb, en şerm wa yî zî xwu ser wedar û wa îtîbar yin pêd bi ser bîd û wa cê meqber yin iz teslîm man kyon ma bikir, ma beş şu kalikon pîlikon xwu ser fethek biwin û ma beş cê yin bizon û ma Çunkî pê în ma şanaz û ma birîndar ma meseleyê û ena zî ma dejnena. Komal elbet hîşyarîyê meselê kurdî dîz esta. Yanî tena mesele 25 ra girêdayî nîya, mesele îrê dîz, yanî yo danistandin tokîlî ki biwazê meselonû bînonî dîz tokîldar bena. Vaj, ser meselê mafê miletî, şar ma zî yo helwestêk demokratîk lazim bi, ayûnî dîz xo vîya do, yanî yo tokîlî o tîrîz dernek bîn xurt kena. Tabî quwetik dernek roz lazim, yanî enîz ki miletê ma war dernegê xo vêş, taybet jî şar ma go yekser ina mesela bedel do ay piyon ma, malbatû ma pîyerî, yo hêşmendîk ma bîya werte, yo tokîlîka raştiqînî ma viraz. Hewesa ho kirtasî ez eşken mevaj mamosta. Zaf zaf spas ken. Kek Selîm, yanî ma rasterast tabî mîyan karê dernegê komel de nîyê. La ma jî tu ra yanî pers bikerî, ehemîyetê komelan çi yo semedê karanê winayînan a? Cemaat de ehemîyetê komelan çi yo? Û çira dewlet meyîtanê serekanî ma nimnena, nimêjnena ma? Seyîdxan, vera ke ez dest pê bikirî, ez wazena di sebeban ra Şêx Seîd Efendî û heme embazanî înan, ey ki îdam bî, ey ki koyona şehîd bî, ey ki îşkence dî û heme şehîdun Kurdistanî yad bikirî. Yew raştî, Şêx Seîd Efendî û embazê xwu tarîxê miletê Kurdî de yew caw xas taybet ginî û hereketî 1925, sey yew mîlada û ewro zî mîyonî şarî ma de sega o wext bîyo menqîbeyî vacînî, xatireyî û zulm û zordarîya bîya, vêşnayê dewon, kiştişî însono, zulm, hema ra ez qal bena, na dar bi, hema ra ez ha ca da. No sebeb ra ez Şêx Seîd û efendî û embazonî yê reyna bi hurmet yad kena. Ey diyine, yanî no demo peyen de no çend aşmî yo ke bi taybet badî mektubî Abdullah Öcalan ki şawit kongrê duyesin ê fesih ê PKK, uca de yanî heme serekê qehremanê millî û eyg miletê Kurdî bî mal, eyg hama ra zî mezg û qelbî miletê Kurdî de cê yin zaf muhîm o, qedir yin berz o. Nê qehremano, nê şehîdo ma rê heqaret kerde. Name da, namê Şêx Seîd bi, namê Seyîd Riza û keyeyê û qicîyê û toronayên heta bige û bi yo sifat û bi yo îthamo zaf giran îtham kerdî. Nê Şêx Seîd Efendî, nê keyeyê, nê Seyîd Riza û nê keyeyê, nê qicûyîn no heqaret heq nikerdo. Miletê Kurdî nê no heqaret qebul nikerde. No tarîxê ku miletê Kurdî, şexsîyet miletê Kurdî, onur miletê Kurdî, îradê miletê Kurdî, tarîxê milet Kurdî rê heqareto pîl, nê ma qebul nikerd, ma nikîn û tu wext zî ma qebul nikî, miletê Kurd qebul nikena û ey ra reaksîyon xwu nîşan da milet û heya yo nuqta mecbur bî gi Abdullah Öcalan reyna yuna mektub şawit, Ewropa de yo konferans virêşt, meselê hereket 1925, Şêx Seîd Efendî uca de senge gam pê de berz o ama pere nikeno. Yanî xora paradîgmayî, felsefeyî sere ra heta îro ona o. Yanî Eya gama eştiş na çî tamîr nikena. Lazim o hesabî nî bêro perskerdiş, yanî tarîx id, îro vîcdan milet id, na mana di sîyaset yanî hesabî bêro dayîş, bêro perskerdiş. No sebeb ra muhîm o gi Şêx Seîd Efendî û embazîyeyî û keyeyî hurmeto heq kerdo, layiqê merdim bi ci reyna bi no programe ma waşt no çî xwu îfade bikî. Yanî verê cû zî ma hereket Şêx Seîd ser o xeylek çî va, çî tarîxî, sinî dest pê kerdo, se kerdo, netîceyî. Ez nêvacî û bîr çî tu sere. A raştê modern dem id, yanî en modern demo gi çawo ma yê tede, yanî sîyasî partî rêxistin estî, ma seba îqtîdarî, seba sîyasî, mucadeleyo sîyasî ama esasen çîyo muhîm sazge û dezgeyî, sey komelon, sey rêxistinê meslekon, oda, sendîka, nê sazge û dezgeyê sivîl, demokratîk zaf muhîm ê. Ma eşkenî vacî ki tewk welatî ma Kurdistan sey yo kolonî û mustemleke û miletê ma bindest a, wexta ti muqayese bikirî, zaf mileton serdeston ra war dewletî ra hinîya zed no war de zî xwu organîze kerdo. Yanî organîzeyî, Kurdistan de komelê meslekî estî, awukato estî, doxtoro estî, sey keyeyê Şêx Seîdî, waqif estî, ê bîn estî û ser ra zî heta ma yo noxta ki komelê dewan bîle virazîyê. Yanî no çîko hol o, cemato sivîl, demokratîk id, no yo çîyo ki îşaretî holê yo, îşaret averşîyayîşî, demokratîkbîyayîşî ê cemat yo. No mana de di vatê, di manê komelê Şêx Seîd estî. Yo no mana de yo vengê wina ca ê dîyin de. Yanî warîkna her pîlî ma, serek ma, qehreman ma, şehîd ma, ma beşkên nameyên ser o komeleyên wina sînyayêne, waqif bivirêştêne, tarîxê yin, ercîyayê yin, xatirê yin ma bidên vucîyayîşî. Ey ra muhîm a û ez bi xwu eger saha de nêbî zî, her het ra çi mi dest ra amo mi paşt dayo, ez dana û ez wazena dewam bikiro. Ey ra, yanî mesela cenazeyê şehîdonê ma dawa akerda, no xwu ser o yo gama muhîm a, gama sîyasî ya, huqûqî ya, gama komelkî, cematkî ya, vîcdan milet ca gena. Îro eger ser nekuy, siba ser kuen, dewlet eger seg Müslüm, kek Müslümî va, eger niwazena bibo muxatabê nê persî ki eger wezaret vono ma eleqedar ne, yanî a mana ki niwazinî yo cewabîn çin o, cewabo ki bidî est ama niwazin bidî ama heto bîn ra tersinî. Yo milet pê şehîdon xwu, pê qehremanon xwu, pê efsanon xwu, pê serewedartişon xwu, pê qîmetonê xwu na eno mileta yo het ra zî. Dişmen zî nê ra terseno. Yanî wext, mekan û şexsîyetî tarîxê miletê kurdî de zaf muhîm ê. Yanî eger ti ma ra persî, sey min, sey tu, û qij eya mintiqa, Çewlîgî, Palî, heta Diyarbekir, ma pê efsaneyê Şêx Seîd ra ma xwu bî aya ki ma zana ma kurd î vera heme çî. Çîyo ki wadayanî dew de dewicûn vat, yanî se ewro hema o mezgî mi do, hema vingî no guş mi do. Êro zî eynî çî estî. Meselê Şêx Seîd ra êro zî miletê ma hema dewlete de pîye noma û pîye nîna filan. Ey ra, Dewlet nê ra tersena, eger qehreman miletê Kurdî ceyên bêlû bû, tirbeyên bêlû bû, cenazeyên teslîm bibû, eger bib sey yo maqber, sey yo zîyaret pîlî, sinêgê her miletî rê semêd çîyo xo anit virêştî, çî virêştî, ge bibona. Yanî ma zanê ge Şêx Abdurrahîm Efendî, ceyên ke bêlû, çiqasî miletê ma şina zîyaretê yê, qîmet dona ci, kam cir duayê keno, kom şin çî xo hem qaşîrî cawin, minnetdarê xo. Yanî benê sey yo maqberê, yo qible miletê ma rê. Ey ra çi beno wa bibo, heta ma ra biyero, ma beşkê cê, tirbê nê însanon xo, şehîdan xo bide tespîtkerdiş û cenazeyê yîn bigêrê ku tarîxê ma de cê yîn bêlû biyo, milet pê cê yînîna bêlû. Yanî eger cê yîn bêlû nêbo, zaf soyut, mucerred monenî. Ama cê yîn bêlû bi, turbê yîn bi, çî yîn bi, bênî fîzîkî yo mekan, fîzîkî yo qible, her kes wayîr vicîyeno. Ey ra dewlet tersena ge cê nê şehîdo ma vaco. Tamam. Belê, spas kena. Yanî tu hol yo, yanî çî ra behs kerd. Yanî raşta ma qicî a mintiqa, heta seke tu va, heta yanî Diyarbekir, Mûş, Erzurum, bi hîkayeyanê qehremanê Şêx Seîd û embazanê ê sey Yado, Sehdînê Telhê û ê bînan bî pîl û pero bîn ra zî bi hîkayeyanê qetlîyamê, qetilkerdişî dewleta Tirk Kurda ser o ca ardo û vêşnayîşî dewan, kiştişî qican, cinîyan û pîlan, yanî bî pîl. No ma ser o zaf yo tesîro, yanî muhîm kerdo. Pero bîn ra heme dinya de, tarîx de heme hereketê netewî xwu rê hereketanê miletê xwu ê xwu ya ver sey mîras qebul kenî, sey mîras kenî. Mesela ma vac Kuba de Jose Martin, Meksîka de Zapatista, Nikaragua de Sandino, xwu rê nê hereketû modern, nê xwu rê sey mîras qebul kerdî. Ma Kurdîstana Bakur de, yanî semedê tesîrê çepgirîya no cîyet binê problem bi, la ancî zafê hereketanê Kurdan ê Kurdîstana Bakur zî her tim yanî vato ma hereketa millî ê 200 ser xwu rê mîras qebul kenî. PKK cîya ya yo no cîyet. Yanî PKK çiray hereketa millî ê Kurdîstan xwu rê sey mîras qebul nîkerdo. Mesela Barzanî, Qadir Muhammed, Şêx Seîd, Seyîd Riza xwu rê sey mîras qebul nîkerdo. Hatta Yalçın Küçük serrû 90 de bî bi namê Kürtler Üzerine Tezler, yanî Kurdan ser o tez yo kitab nuşto. Uca de yanî sey hereket, semedê hereketê Şêx Seîd a, Seyîd Riza ya, Ağrı ya vaten feodalan niwaşt otonomîya xwu, yanî vîn kirî, no rid ra nê hereket bî. Abdullah Öcalan zamanında me tepiştiş, no tez ardên ziwan. Vaten feodalan niwaşt, yanî otonomîya xwu vîn bikirî, o rid ra nê hereket bî. La Îmrali de 1999 de zaf akerde va Şêx Seîd merdim Îngilîzan o, Şêx Seîd waştene xalîfe tepîya biyaro, Şêx Seîd qezenc bikerdayne, xalîfe tepîya ardîyene û va Mustafa Kemal binê bi şîdet şiyo Kurdan ser o, ama Mustafa Kemal mecbur bi cumhurîyet perre bikero. Yanî îta de ay qetlîyamê ku Mustafa Kemal kerdî, ay kerd meşrû. Ya enî pîyer amê vîrakerdiş tabî, 20 serran de, yanî miletê ma zaf lez şî xo vîra kena, enî pîyer xo vîra kerd. O narê ke va enî keyê Kurdan sey, yanî kê Barzanî ra, Qadir Muhammed ra, Bedirxanîyan ra, Şêx Seîd ra, Seyîd Rizayî ra bigir heme sey Judenrat ya tarîf kerd, o wext reyna milet xwu hesîya la na rê seke tu va zaf yo çîyo, yanî helwesta baş cematê Kurdistan, rêxistinanê Kurdistan, roştinanê Kurdistan na ro, o rid ra mecbur bi binê gam tepîya eşt, no zî yanî mîyejneno ma ke gereka cemaat çi rey bêveng mevindiro, mêmano, vera her çî yo helwest rono. Nika, yanî kek Muslum, ez niwazena tu bancî mîyanê munaqaşayê sîyasîyan, ama semedê ku temaşekerdoxê ma bizanî. 1925 ra pey, yanî binkewtişê hereket û îdamkerdişê Şêx Seîd û embazanê eya pey, nê keyeyê ku mîyanê hereket de aktîf bî, sey Şêxê Çan, Şêxê Melekan, ê Kelexsî, key Şêx Seîd û tayê keyê bîn, key Xalid Cibrîl, çi ame enîn sare? Ewa ta pey enîn sinî yo heyat rind a? Mamosta, hem tu hem kekê Mehmet Selîm, yanî berfirayî yo çerçeve na ro. Ez wazen yanî kilm kilm şêr, wextî xwu zî ma kar bîya. Yanî bêşik 25 id yo trajedîk, yo ke xirabîyekî pîlî mî werte û rê dinya d û serên erdon id 1000 serr Osmanî û Kurdon cuyê, xelêk zaman mavên id ma vaj pîyekerdeyîn iz nibên, wek tirkî ma von çelişkîyîn iz bîb. Ca bi ca ma vaj, yanî xwu ver dayîş iz bibo, yin iz waşt yin pek ver ama in cure, in şekil, in çi, yo munasebet mavên Tirkon û serîn erdina Kurdon id heton meseleyê Şêx Seîd Efendî otir yanî bi girsayî nivirazîya. Toplîye îdam kerdiş, toplu kiştiş, dew veşnayîş û millet biyar pîyeser yo ca, cinî cumerd ferq de nifîn tut, oxto yo tundeyî di ser omeyîş, meseleyê Şêx Seîd Efendî û dever ma d bî. Kek Mehmet Selîm iz wextik va ma pîyer pên meselon bî pîl, ma pîyer zon iz yanî zerrê kê xwu ma eşnawit û ina mesela sinî yo zehmetî, sinî yo qirkerdiş ir vîyerta ra, yanî yo qirbîyayîş ol, heta waşt ku biqên, yanî hem fîzîkî biqên hem iz zîhnî biqên. Badê 25 ra pê ma ver xwu bidin malbatun, îmkan sebî, îmkan giti bas kerd, yanî kê Şêx Şerîf Kelaxsîyîn, kê Şêx Ebdullah Melekon, kê Xalid Begîn, kê Şêx Ehmed Efendî Çon, û kê Salih Beg Henî, kê Şêx Seîd Efendî, ma en meselonun ma bîr kê, yanî ziktê in dever bînid ma vaj az, ma vaj Qalqa Pazarî kê Baba Begoyîn, yanî berfirayî ay aîlêk ma enka nimeyî don ki ma her roj waxt ma on xwu vîr, êgo ma xwu vîr az kên wa ça ma qisur ma ci non. Yo zehmetîyêko zaf gird id vîyerna ra. Zehmetîyê ewil çinê, ay gonî mên, hêver xwu kaş kerd koyuna û koyuna mên, mehkumî mên. Û tayîn hem waşt tedî badina şiknayîş mesele ra pê, badin şiknayîş ra, yanî sinî yo munasebet, sinî yo bawerî biyar xwu rine hereket kir. Tay ay zaten tepişîyê û ame îdom kerdiş û ay wextê de şehîd kot, ay rêber yên, zonayî yên. Ay giz pêd min zê Şêx Elî Riza Efendî, zê Şêx Mustafa, zê Şêx Ebdulhemîdo yin, yanî ma vaj berfirayo ay devir hereket ra Xalid Beg Hesenîyo yin, yanî yin iz verdat qismên yin Îron ser şî bîn xêt, qismê yin iz hêt Sûrîye ser şî bîn xêt. Yo meşa girseyî ku mesela ma behsî, mesela çî kên vun, Mao Uzun Yürüyüşü, tedî çî vun meşa Mao yan jî ya Mela Mustafa Barzanî, meşa ya Rusya. Aslında nezdî yo meş otir yo şayîş bîn xêt ra dever ma ra virazîya şî. yo gerayîşêko biv rine xwu bonc pîyeser o, rine na mesele xwu ber seri. Di uca de ey şîbîn qetid yo hedrê Xweybon bîbî. Ba Xweybon hedrê Îhsan Nurî Paşa wîn Agrî bî. Ez kilm kilm ser şina ki mesele xelek yin zonayîş. O zê Yadîn Paşa o yin tikê program Xweybon qebul kerd, o dis girêdayî ênî ra Îhsan Nurî hereket kerd, vegeriya rinê Kurdistan id waşt yo raperînêkê girseyê rinê ser o erdî da biyar werte. Yê zê Şêx Mistefa û Şêx Elî Rizeyîn zê program Xeybon id pîya nimê, ama pratîk id, fealîyet id destek da Îhsan Nurî. Û uca ra pê ma vaj Kurdistan Şimal na ro Şêx Elî Riza Efendî, birêyî Şêx Selahedîn û birêyî Xalid Beg, Ehmed Beg Cibrî tepîşîyena mesele ser, aya z uca qedîya. Û Dersim imi werti, Şêx Ebdurehîmî waşt xwu birêst hawar Dersim, cehdi ra qetil bî, şehîd bî. Tabî hetun o zaman iz koyuna z ey xwu edilnê, koyuna z edilnê. Rê rê dewlet bin ef ra ke ay mesela dûr yî vîn bine ef bî. Yê ko z kot dest surgin kerd. Ke mesela Şêx Seîd Efendî piranîn hê Trakya ra surgin kerd, ser erd Tirkîya o. Nêzik sinir Yunanistan o. Xelek dûr, yanî welat Çolîg û Erzurum o ser erdina xelek dûr, nêzdîk 1400, 1600 kîlometre yo o surgin o zaman o wext dîyo. Yo qisim yin şi Malqara mend, yo qisim yin Vîze Sarayî mend, wirdîz qezê Tekirdaxê, Trakyayê. Kê Şêx Ehmed Efendî çon yo qisim yin qij Şêx Îbrahîm Efendî surgin Kütahya bî. Qij Şêx Hemzî Efendî, qij Şêx Mehmud Efendî, Şêx Hemzî Efendî yî Antalya Manavgat kerd. Ya la Şêx Eyüp Efendî yî nê çonê pîyer. In Şêx Zelkifî surgin Îstanbul bî. Kasımpaşa surgin bî. Yê Melekon rinê eynî şekilî zerrê Tirkîye surgin bî. Bacê Xarpiyet diyo sinirdaji rinê mê Xarpiyet diyo mudet yê Şêx Ebdullah Melekon min. Ena hetun ma vaj ena gengeşî hetun 1940, 45 en şekilî. Yanî heta 50 iz en şekilî. 45, 50 iz dinya şerra diyemîn dî. Yanî mabên herb cîhan yewemîn û hetun herb cîhan diyemîn id en gengeşî zerrê en welatî mabên en aîlon û en kewin û en hukmat id, en rejîm id, en komar id virazîyê. Ayik hepson id merd mend bad mesela pê. Îşte tu zon en peynî Sîwas kamp id en son îdam iz uca imi dayîş. Yê Tayyip Elî yo yîn. Meselek 45, 50 ra pê, yanî ma vaj herb cîhan ene duyemîn, ene diyîna pê dewlet di tek partî sîstemî darit wera û va ma wazên îşte zaf partîlî sîstem bî û zerre diz îhtîmal bi o derfet ra derfetêk virazine yo serhildan û yo raperînî Kurdistan viraz. O tur yo îhtîmal yiz herhalde dewlet ajandê xwu hesibna. O waşt ji heremê ma ra zî yo têkilî run, bi cehdê Menderes va, tor Şêx Elî Riza Efendî tay diyalog viraz, yanî bi Edalet Partisi ra. O Şêx Elî Riza Efendî ra yo diyalog pê kerd. O diyalog iz ma bingeyê fom kên ki ser yo ewraq ra yo anlaşma nîb ama zimî yo tifaq mabên Edalet Partisi Menderes o in kewin id virazîyawa. Serekê in kewin iz o zaman Şêx Elî Riza Efendî. Şêx Elî Riza Efendî Demokrat Parti, Adalet Parti cuwa pê. Ina ma goşdarî kên, mesela, acaba çi tifaq kerdo? Tifaq inib, dewlet va, tamam, yanî ma heto yo merhele şima dejnê, şima nerazî xwu da werte. Tiber ra wa yo tehlikir mar mebrezê, yanî rinê yo raperîn war nîyar werte, ama ma mon miletê şima zerre, ma yo rehetî bid ku şima beş binê nefes bigir. Semed ku hetun ay ruejon, mesela çonid Qeriqbel navri, ser erd Çolîga Qeriqbel hê ewil dew çonid nîyoru, çon xu uca ra veriz dew vêşîya. Zik de vêşîya wa. her perîyodîk 10, 15 roj, 20 rojî rek eskereyî êmên bîla heq bîla sebeb ay kewnet arama kerdên. De vatên ha çi ho se ben. Medresê çinî, ser Şêx Elîriza Efendî çin, dîwon yî xira kerdên, çoni dimên eynî, ma vaj yo ters viraştên, yo markajê ke otir Melakoni dîz eynî, Kelaxsî dîz eynî. Yanî ay malbatêk, ay kê ke ina hereket de ke aktîf serekeyên ina mesela, inon pîyerîn in tedayî hetûn 45, 60 dîz aktîf fîîlî xwu dîyo. Heta 70. Ama Şêx Elîriza inê waştên û ma wext Xeybûn di bî nerinî ena. Yî vatên milet, herb, yanî cîhan yoyî ra vejîya û uca ra pê hereket ma têk şi şikîya û milet xelêk, ma vaj binid mend û însonik zonayê ma xelêk ime kiştiş û rine yo zonayîko, yo bîlîncîko waşto ku kird rine bîyer zonayîş xwu ser ku pîyer pî hereket bikir. Cê go tê wa mektebon xwu biwon, wa xwu vîya bî, wa zonayê kirdon bîyer serekê in hereketon bikir, rehberî in ina mesela bikir. Ina semed ser wext bîn xêtê di bîz, Bexdad di birê xwu Şêx Selaheddîn û Ehmed Beg da akademîya eskerî, yanî waşt eskerîye bû, mesela teyîdên sîyaset. O zaman nîqaşîn gel Celalet Elî Bedirxan û Memduh Salih Beg û yînîz ena. Yanî Celalet Elî Bedirxan û yîn daha zaf dîplomasî, lobî, loca yo sîyaset waştê. Le bingeyî de Îhsan Nurî zî yo serhildan waştê. Axirî Şêx Elîriza binê îta çî, yanî binê waştê yo nefes bide hem milet, hem iz kadron xwu hezir kena mesela ra. 50 id ina firsat evaj ver xwu dî. Firsat dî, va wa kerd, qij kirdon beşk binê bîyer zonayî, maz beşk binê şimon şar xwu bîyer, wa binê tedî. Aslında Tirkî ena bavon, siyaset yapma alanı, halkla buluşma alanı yaratmak. Yanî xwu biraz şar xwu, meram xwu, o divî munasebet ra tokîlîya xwu bi cîbecî bikir, tezi ver, o en vîrêk ma enka yê kên, o en vîr ma ma vîra nîşîya. Ma ew tarîx xwu vîra nikir. Ena semed ra îşte hereket Seîd Elçî û yîn, ma zon kî bingehê guriyatîşê Seîd Elçî û yîn ronayîş ta KDP Bakurî, ama tokîlî yîn li gel Şêx Elîriza Efendî û in aylon bî. Çunkî Seîd Elçî rehmetî malbatî ena mesela qetil bî. Şar ay erd ma Bîngwel id, ma trajedî yînî zon, yanî pîyor in aîle ma pîyor pîya, yanî yo kîya ma hesîbên. Nika ma o tür xwu kên pê ena bad qanûnî Tirkîye nime me de ma çi de ma, ama ma zon kî ma Çolîg id in însonî ki ku vîyayemîyayîş yîn est, pîyer yo gwînîye bîya. Gwînê yîn bîya tîyamuna, mezgîn bîyo tîyamuna, hîkeyîn yî bîyo tîyamuna, dejîn bîyo tîyamuna. Eger yo heskerdiş iz, yo keyfê iz virazna se, ene ser, en zemîn ser ma eşkên vej werte. Na xwu ez vaj wullayî, kek Seyîd Xan mi ra dûr, ez kek Mehemed xwu ra dûr vîn se, ma lawaz bên, ma bên zeîf yanî. Ena vîrbîyayîş ma ew tîfaqê ku Şêx Elîriza û çî ke, ma vac Edalet Partî yan Adnan Menderes û o zîhnîyet ser. Mum Kurdan yo raştî zî yo yewmeyîşî ki rehetî virazîya ku hinek qismî yo rehetî, ma vac, yanî zerrê neynû ki ma vac, qismî yo rehetî virazîya. O îtîfaq ra pês aîlê rinêz, yanî eleqedar xwu meselê sîyaset kurdî zî nîkerd. Lê genel yo durumî dîste Sovyet yo denge virazîya û Amerîka yo quwet newo ba dinya duyemîn vejîya werte. Û en dengeno de sol sosyalîst hereket dinya yo hegemonîk olarak yanî vejîye werte. Yo hewe ko sosyalîzm dinya guriyetib in tenanet zî in miletî ku bindest a. Û Kurdistan iz en hereket cêron kerd û in bin tesîr in îdeolojî kot cehdi. Li xeyn ênêz, mesela însan zê Şêx Mehdî yîn, birê Şêx Seîd Efendî yîn, ena mesela ra zî dûr nivindert. Yanî tîp Palû tîp nîya ro, sereke in meselona yo. Wazên ez ay ser yo pers bikirî, pacê, ti taybet cewabê ay bid. Belê, spas kena. Belê, Şêx Elî Riza, eger ez xelet nîb, kampê Sîfaz id ame tepiştiş, çiya darbê 27 Gulana pê, 27 Gulan 1960 a pê, rayna tay kê Kurdan, yanî zanayan ra, belîyan ra û tayê giragirê Kurdistan rayna amê tepiştiş. Yew mudet kampê Sîwas de mend. Şêx Elî Riza yew mudet Balıkesir de surgin mendo. Îta de yew fotoğraf esto, ya, yet ra hela bîn, yew fotoğraf Şêx Elî Rizay. O Şêx Elî Riza wexto Balıkesir de surgin bîyo, anto, wexto mi a xebatê xo ya mesela Şêx Seîd ser kerdêne, îta yew tesadufî yew xinisij mi dî îta bajarê Duisburg de. O fotoğraf ayî da mi. O xinisij a wext uca de Balıkesir de esker bîyo. Şêx Elî Riza zî Balıkesir de surgin bîyo. Heta va qereqol de bi, va ez ge-ge, yanî şînî her wext ez şînî zîyaretê ey mi dînî, uca pîya fotoğraf unt. Yanî ma nayê zî mi va sey çi vacî sey, yanî agatarî. O ti cuwa ver 1942, 43 Saadînê Telhê, a mesela Şimalê Kurdistan, Komerê Şimalê Kurdistan ra Saadîn Telhê zî amo tepiştiş û Saadîn Telhê Sîvas de amo îdam kerdin, amo kiştiş. Yanî ney zî sey agahdarî ma vajî. O Kek Selîm wazir ino derheq de, yanî ez yo tamamkerdiş bikî, mamosta. Belê. Mi uca de xelet vat, Tayyip Elî ne, Saadîn Telho, en peynî de uca de. Belê. Yo anekdot, en ez ma tamam kir. Tabî ew darbe ma vo mesela şeş de virazîya, Menderesî tepişîyê. Tabî Şêx Melîkî zî Yasî Adad mi rine tepiştiş hat, wiz Yasî Adad mend, o mehkema bi. Şêx Elî Riza Efendî dîrokî yo qalkerdeyî û eskerî savcî Sivas est. Ma ne wazenê vajî şar ma zî bizano. Savcî eskerî ci ra von, Şêx Efendî von ti zon ti qey amey îtya? O von elbet ki ez zon ez qey amîya îtya. La von qey ma tu ardî îtya? Şêr tu îşte bî hotay, ondan sonra şey hotay ser, hotay ra ser vîz bekuna Şêx Elî Riza Efendî o wext. O von ma qey tu ardî îtya? Von ba ez şima ra vaj. Von kuewa yo gê kueyî û von yo aslon şêr von raştî yo bînon ome. O von qoxî kerd. O von firsat xo pê ard, von gay, von astirê xo, von cena aslon id, von o nifta hîn astirê xo tira vej. Va eg ez şêr homa ho weş se, aslon homa ho weş se, tu dî wa ez bîn lingon id munena. O semed ra va astirê xo va zerrê aslon id verda, va aslon iz kişt, xo iz kişt, xo iz perîşon kerd. Va şima ehlaq şima, şima komige xusumetî û dişmentî bikir, şima nizon meselê xo pê sulhîyet hel bikir. Umir şima, tarîx şima, meselê şima pê sulhîyet hel nîbêya. Dişminetî şima, şima z mehf kena, dişmen şima z mehf kena. En ehlaq xeyr şima dinya cêk id şîyo. Yanî bun zaf tarîxî yo qala, û er bîle mar belkî binêne ca pê ma kekê Mihemed benay konu. Ener bîle mesela yo çî virazena. Yo z mi yo çî waşt ez tesîr bikir ku în malbat se bî. Mesela ma kê Şexun çon, bad mesela zaman zaf derg id kuey ma, Megmî ra wet, dew ma Elewî estî. Caferon ma cîr von, Karîyer, mintiqê Karîyer ay dewon id. Bi di serr û nîm zêdetir kê ay Elewîyûn mezhebê ke bîn ma Kurdistan de ku cuyen, kê ayûn id wahartî pê kerda. Ay mehkumûn wahartî pê kerda. Na ene ma qe çinê ra von, tikê von, von îşte hereket, yanî dînî, îşte nizon netewî ceyî çinî ya, kêkê min netewî ceyî çinî ya bise, Karîyer qe wahartî ma bikir. Eger qidok yîn von van îşte Sunnî non, Elewî non se, ay di ser ma non kum werdên. Zina? Yanî ina babon bapîrkon mar mar vate heton erimîyeya, zaf muhîm yo noqta wa. O ma muteşekkir ay rejik ku ayun wartî, în mehkumun, inik maye mayende bikon ma semed ayun ay mayende. Belê. O bil muqabil yê zerre dewid, yê zerre deverid, yê zerre nehye mad, belkî ters xo ver niftên ber ma ra kir. Waxt xo. Yanî ez ine yo gazine, yo gilî olarak nifna. Yanî hendek yo ters virazîya, zerrê ke huquq ti pa vêrt ra, mesela ma sekaron bir ver çimon xo, sekaron ombazî belkî nizon yo deverê ke Çolîg o, girêdayê Çolîg o, çonî za merkez de sekaron da. Yanî bi 1000 sal, bi 500 ser, 600 ser, belkî daha zêdetir pîya cuyayîş virazîyo, di a mesela ew rojê niftên sulum bi, niftên ên însanûn wartî bikir, li karîyerê Elewîyûn ma, eşîrûn, rispîyûn yin, pa miletê xwu ra xwu vêşon verdên, nonê xwu yinî ker bar û ver bütün en zulum dewlete. Yanî zaf muhîm yo qalê mi, waşt ez ino tamam kir. Spas kena, Yad Mehmud Ebbas bîyo birîndar. Yew midet, ez texmîn ken, dewê Cafûn ra w. Yanî yoy Yad derman kerdo. Yanî xeylek o wext ewnîyawo Yad ra, Yad derman kerdo, kerdo weş yanî. O jî Elewî yo yanî. Yo, yanî mesela Girnes yo merkez a. Girnes zaf muhîm yo rol dî. Yanî Girnes ke Hec Mustafa Axayê yin, yanî heqîqeten zî hem zaf yo bedel do, paşê îşte ma zono peşa tenkîd hereketî hetûn zikter neme, hetûn guevay zarû tedî yo feleket virazî. Li ma barê ke Heşkolis, yanî ke Mustafa Axa Girnes zî ina mesela ceyên girîngî yê ke ez Hesadik Beg ziktê û en zaf zî bedel do yo cu ziktê. Belê. Eki ma şar ma maz ma ol bisin. Kerem ke mamoste. Belê kek Selîm, nika, yanî kek Muslim behs kerd, ma ewnîyenê çi ra pê, yanî kek Muslim ge va Adalet Partî, esas Demokrat Partî ya. Yanî Demokrat Partî ra pê, seke yanî wina yo pîya ameyîş nêbo, yo çi bo, yanî germnayî an zî yo sistbîyayîş bîyo. Gelo inî keyênê ku ma behsê înan kenî, yanî awa ta pê sinî tarîhî yo rol kay kerd, hereketê Kurdîstan de sinî yo rol yin bîyo. Û pero bîn ra eger seke kek Muslim va aktîf nêbî zî, yanî enîn se kerdo ku Judenrat heq kenî? Yanî Judenrat seke ma zanî, yanî înan ke rasterast, yanî dewleta Hitlera faşîstana ma vac, yanî pîya xebitîyayî, inî ra yeno meydan. Înan, yanî ma eşkenê inî kîyeyan ra kam sey Judenrat yo rol kay kerdo? Ya verê merdim nê vaco, nika tabî tarîx id sabît o. Yanî tarîx miletûn bînûn de zî merdim vêneno. Wexto yo milet eger yo dawa de, yo sarawedartişî de ser nikoti, xwura netîceyê xirab o. Yanî enî elaqeyê û heqlîbîyayîş û neheqî çin ya. Kurd sedserrî vîstin seraser Kurdîstanê de sara wedarto, semedê heq, huqûq xwu, semedê azadîyê xwu, semedê xwuserbîyayîş xwu. Ama pêsero darbe werdo, qatlîam dî, zulum dî û zordarî dîya. Eger merdim bîyer tek tek nê hadîsûn, meselê Şêx Seîd Efendî, 25, Dêrsim, Agri, Zîlan, netîceyên sey tarîxî, sey sosyolojîk, sey folklorîk eger ser o cigêrayîş bikir, ku çi heyf ke no war de kurdon û cigêrayîşo lazim nikerdo. Merdim vêneno ku, yanî, kurdo yo travma ra vîyert. Yo tarîxî trajedî û yo travma ra vîyertî. Her hereketo ke ser nikot, badîya qatlîam û zulm û vêşnayîş û ewî, qet yo peyme, krîter çin o. Bîlhasa dewletê tirkon, tirkon o wextî çi dest ra amo kerdo, ene hafizê milet id, psîkolojî milet id û heyatî eya milet id wina yo trajedî, yo travma virêşta ke netîceyê xirab bîyo. Yanî in tinya kurdon dinya, yanî ê aîleyê ke nê hereketûn de ca giroto û vîn kerdo, amê îdamkerdiş, zulm dî. Bi taybet di het ra in aîlûn ser o çi est. Yo, her aîle xo mîyon de xo otosansur kerdo. Yanî ez zona ke eyênê ke ê keyê ke kotî meselê Şêx Seîd û darbe werdo, sere ra kê Şêx Seîd Efendî, Yanî pîlon yeni temi wina vato. Sinî pî mi mi ra vat, yanî bayk mi, bayk tu tu ra vatên, vatên lêro dewlet xidar a, dewlet bêîmûn a, dewlet zulm a, dewlet ona kerd ma, ona kerd ma, rehat vindirîyen, sey şima nîyo, tim ma ser o yo çî viriştîyen. Yanî heta noqta de ma tersnên, waştêne ma nê guron ra dûr kodê. Ene bi xo ra yo oto çî ardo, baskı, sansur ardo ene aîlo mîyon û heto bîn ra ez zana, yanî mesela di meselon de mi cemaat Çolîg id binê cigêrayîş kerdo. Hem meselê Şêx Seîd ra pê sînê bîyo, hem zî meselê şehîdbîyayîşê rehmetî Seîd Elçî ra pê. Yanî dewlet venda nê merdimon, nê aîlon do tek tek. Ya xo ra tehdît kerdî. Yanî şima nî mendî, eger şima nî mendî, şima zî niwazenî şîrî, rehat vindirîyenê. Yo het ra tehdît, ters û heto bîn ra zî, tirkî von ya, çinê vonî? Rişvet. Belkî rişvet de. Ya, havuç, sopa polîtîkası tirkî von ya. Yo, pero bîna zî, ya, ama eger şima wazenî, kera şima r hol şero, me dewlet bidîyen bilgîren. Eger şima hêt dewleta yo gam berzî, dewletî zî şima rê, şima vênena. Ena mutahîte ya, ena tîcarî yo ca temsilcîye ya, ena milletvekilî ya, ena muxtarê ya. Tek tek ma zonî teklîf kerdî miletê şarî rê. Û enê yo heta ters, heya travma, û yo heta zî semeg û heyat xwu dewam bikirî, yanî perîşan bî. Yanî o mewcud travma de a raştê bêveng mendî, zafê bêveng mendî. Ey ra bêvengê 38 ra pê, meselê seredewrê Dêrsim ra heta serro 60 yo bêdengêya, bêvengêya zaf xuare Kurdistanê de bîya. Wexto newe ra dest pê kerde, nê aîleyê meselê Şêx Seîd, Dêrsimî de înû ca giroto, nê aîlon ra dîrek qican yên, teber ra sempatî muet ra, teber ra keyf yin omo ama cesaret nikerdo, ro bi ro dîrek ca bigîr, ey ra hereketêk vicê werte. Yanî normal însanê ge kadroyê û bacî unîversîte ra talebeyî yo neslo newe wexto dest pê kerd, sebeb, tabî bêsebeb nîwenî. Feqet ma zonê keyf yo mi. Ez Xarpiyet û Çolîg ra heta Pîrane na uşkene de ez zana ge şêxon û nê aîlon bin ra sinî destek dên ma, sinî keyf yin ma rê umêne. Û mîsalen heme murîdî Şêx Ebdurrehîm Efendî ji Pîron ra biger, Palo ra biger heta Çolîgî, mîyon Partî Demokrat Kurdistan Tirkîya de bî endamî ma, bî çî ma. Şêx Mehdî ez texmîn kena. Şêx Mehdî, Şêx Mehdî, pardon, Şêx Mehdî Efendî. Yanî nê aîlo hesab kerdo. Yanî o neheqî nîya. Eger ti semêd bîyayîş xo, tedbîro xo bigîrî, no însanî yo çî yo. Ama ti bîyarî nê, sinî Abdullah Öcalan von, pê vatiş Judenrat, ti bîyar îtham bikirî, ne tarîx qebul kena, ne vîcdan qebul ken û ne zî na milet nê aîlo heq nikerdo. Yanî ma zonê ge Şêx Elîrza Efendî meclis Tirkon de wexto Deniz Gezmişî îdam kerdê, va vîcdan mi qebul nikerd, ez baba Ayton rî îmza bidî, îmza, Şêx Abdulmelîk Firat. Ne, Şêx Elîrza. Elîrza Septîoğlu texmîn kerd. Ha, Şêx Elîrza Septîoğlu. Yanî wexto ca û mo ci wina kerd û bend sinî ma rê çî muet ra û ma rê şîret kerd û nasîhet kerd û xebatê xo ya mintiqa ra zono. A, nîne ya mena ge mîyanê nê aîlon ku zaf perîşanê dî, tanî nibî merdim dewlet. Mesela, şehîdbîyayîşê Saîd Elçî ra pê embazî zaf bîye. Çewlîgî de her kesî no esnaf ra, eşrafûn ra, ê bînûn ra. Ez zana kam kam semedo tarîxa nêzdîya dewlet venda ci do û enî wexto embaz Şêx Seîd bî, bajî bî MHP. Yanî bî mutahît pîl, bî nêzanî çi filan. Nê mîsal ona enê îstî, ama her milet îstî. Nê tira Kurdo, enî ti biyarî nimûne ona yeno tarîxê yo milet û tarîxê ya milet eyînê yo rolo tarîxî ard û ca biyarî, Judenrat ke yan maneyê yê ew gi ti seba heyat xwu, aîlê xwu û xwu bil ciwîyayîş, ti îxanet miletê xwu kên, ti dişmenê xwu de îşbirliği kên, îxanetê kên. Yanî wina yo nimûne çin o, Dêrsim de çin o, Palu de çin o, de Pîranê de çin o. Ama bêvengê mendiş heta yo derece fehm bena, komê zulum, ew zordarî, a travma ra vîyert otir, normal xelq zî otir bîyo, zengîn ê wextî zî otir bî, eşraf, arîstokrat ê wextî zî wina bî, yanî bêçare min, bêveng min dê. Ey ra neheqî ya, ez ina neheqî rêna, ez şermizar ken bi şîdet û Kurd sey milet, sey roşnvîr, sey siyasetmedar gê qarşûyê nê çîyûne vîcî, senî ki tu va, Kurdê na rê reaksîyono rind muet ra. Ama heto bîna nê aîleyî zî heqîn, huqûqîn esto. Hem sîyaseten, hem axlaqen, hem vîcdanen nê çîyûn biyarî zon, îfade bikirî, xwu bipaw, yanî xwu sawimê xwu zî bikirî û lazim o miletê zî paşt bidinîn. Ey ra Judenrat qet eleqeyî çin ya, eger Judenrat ti vacî, çîyo gi no merdim bi xwu von, Abdullah Öcalan von, eynî çî ew bi xwu kî ho ken Kurdo rî. Kurdon entegrê dewletê Tirko û komelê civatê Tirkon ken, proje zî ew Türk devleti ve toplumuyla entegre süreci, paradigma ena ya û modernîte eno, ena en Judenratîya modern, en hera, bi xwu naya yanî. Ey ra neheqê nîme qebulkerdiş. Ez derg nikirî, ehend vacî. Belê. Belê, spas kena. Kek Muslim, kek Sirî binê behs kerd ama tay mundê, wexto mesela Şêx Seîd ser roportaj viraştên, ay kîyon ra merdimanê, yanî kîyê ku na hereket de ca giroto, kîyê ke rolo yanî muhîm kay kerdo dîrokê Kurdistan de, tarîxê Kurdistan de, mi ez endamanê înan ra zî persaya. Yanî çira no 1965 taybetî Bakur de wexto hereketa netewî wina bî vila, bî bi quwet, nê keyon ra yanî serek çinê bî, ma vay zaf aktîf nêbî, rolê xo ya serektî kay nêkerd. O pero bîn ra naya pîya girêdayî. Gelo tenîn keyan ma ra hol sinasnenî? Yanî çîko merdim bi Judenrat da bieşko qiyase, muqayese bikiro, nê keyon de bi çinye ti no mesela Judenrat ra se vanî, o naya girêdayî. Komela Şêx Seîd çi helwest verba nayê nare? Mamosta, yanî aslında yo qalkerdê mamosta Kek Selîm, Mehmet Selîmî da jî vatê ku mi werte ez tamamkerdiş yê ser yo çî va. Şêx Seîd mîsyonê ku o tirib ku tena cenah kirdon, yanî ay ma vaj kurdperwerî û kurdayetî kerdên. Tena yînî nîye, ela esas ay dewlet ra zî êrê eleqedarî, aynî dî zî manîyen Şêx Seîd yo, tesîr Şêx Seîd û hedîsê Şêx Seîd yîn serî zî esta. Ma enê ça ra musager ken ma ken çi? Mesela Devlet Bahçelî ver qederêk zaf cever bêrêzî qarşî Şêx Seîd Efendî dikerd û îşte Seîd Diyarbekirij û falan fistan en ciwan id, yanî ma vînên ki kurayî, dişminatî în homa za sîstematîk dewam kena. Ama bilmuqabil beramberî mesela teşkîlat Çolîg id ma sipasdarîn pîyorûn a, xelek yo girseyî MHP teşkîlatî Çolîg id bile îstîfa kerd. Yenî Partî, Îyî Partî ra Diyarbekir îstîfa ame kerdiş, Çolîg id ame kerdiş, o baro zaten helwestê xwu gurîyet. Ena çine ser vuna, yanî aynı kurdîyetî nîkerdênîz, mîsyon Şêx Seîd Efendî û hurmet qey Şêx Seîd Efendî ra werte dib. Ena bîyo. Ene dîyin ma bîye ser qalê ti, pers ti yanî. Keko Judenrat qij Yahudîyon don kiştiş û Nazîyon id iz heyat xwu dî. Tabî aya zî yo mijarê ki nîqaşê bîn a, ta Yahudî min eger eynî min pawitiş ku kuek ma hemên ki bî sebeb ma z xwu, yanî ti dî ê resno yo astêk. Ayo yo nîqaşêka dina merdum eşkên ser bin roj bikir ama di vatey ku Abdullah Öcalan ard zon, in kîyon erê, yanî 1925 raperînî di înson ome kiştiş, ama en kiştişê ku pîl, bedelê ku pîl, en ewil yin zerrê kê xwu ra do. Yanî Şêx Seîd Efendî, birêyî, Şêx Ehmed Efendî, qijûnî, Şêx Hesen Efendî, pa çara birizon, pirarzon xwu ra, Şêx Mistefa Efendî, lajî, rine Şêx Hemzî, birêyî, la Şêx Mehmed Efendî, Şêx Abdulqadir şehîd bi, Şêx Nisredîn îta bi, Şêx Niyazî bîn qetil bi. Çi onîyên ci ra, yanî melekon dîz keza, yanî hedîse. Yanî hêver yin xwu ver mîlet na ru, yî pêd nivindert, qij mîlet kiştiş nide û pêd ru nivindert. Te uca ra pêz onîyên ci ra, tor ina bütün tokîlî ra kekê Mihemed îz ard zon, tor ina çêne, qij kirdon kiştiş nidê. Qij kirdon helak nîkerd. Helak heton fomkerdişî ko ya z ma vaj derfetê ko, îmkonê ko di sîstemî ra pê arda, çî nişt ro. Yanî kirdon nişt ro wirişt we. Wekerdê kirdonê şexon ma, mîsyon Şêx Seîd Efendî, Şêx Ehmed Efendî, Melekon, Kelaxsî mi kiştiş, veşnayîş Sidiq Bilgin, faîlî meçhul, ina mesele yo. Şêx Mihemed ma çon nawa hîrê di mi kiştiş, endam yo partî nîya. Ne HEP, ne DEP, ne İnsan Hakları Derneği, ne yo komal, ne yo sendîka. Ama wi kurdperwerê ki, mutedeyîn yo kurd ib, hişmendîyê xwu di, dewlet bi dest o zaman hizb kontra şehîd qetil kerd. Tarî newo. Rinê Şêxon Xinisî ra xelek hereketûn gencîn rinê çi bî, yanî şehîd de. Bu mesele heta yanî Abdullah îz dahil şehîdîn est yanî. Ama ke Abdullah Öcalan ra de biyarê ma pîyaser kir 50 serra yo kergeyîn kişeya. Nîye? 10 hezar înson zêdîyer zerrê xwu kişteyîn est. O bî ayîz hen înson deya kiştiş. Yo rejî şerê, saxê şer id. Ew grûpêk ma ci ra von 50 serre ku hê PKK rêve bên, bên cehdi ra. Abdullah Öcalan, Cemîl Bayık, Murat Karayılan paşî ma vaj, Duran Kalkan, yo kergeyî dahî, yo kergeyîn dahî serên erdûna, dewlet, teraf dewlet ra nengweyîn bîyo gwînîn. Yanî tu in de hedîsên fotoğrafın ti tîya run, in eyle helak bî, qetil bî, îdam bî, surgun bî, kê xwu ra amê raşnayîş. Ha, qey seroktî yan jî rêvebertî hereket cê xwu tay gurîyet. Ma îta gere hem îlmî vaj, hem îz ma bi ehlaqî û vîcdanî xeber bid. Na de ma va 2000 ra pê, yanî heton 45 zaten fiilî bastırma hareketi dewam kerd yanî. Tek partili, qanûn sukut bi, o her awayî in tadayî ku zaf zulmê ku pîl ya surgin dib, ya eger eme bi ser erd xwu iz, ne verdo erdîne neyînib, tapoyîn ci ra gurîyet, erd xwu biçîn, ya z pê her awayî ver çimon id yo baskı, yo zulmê ku pîl, en aylon ser mi kerdiş. 2000, yanî 1950 ra pê furya, yanî 7 oktober, yanî cotmehê de şoreşê Sovyet ra pê Sovyet bî sosyalîst sîstem, dinya bî di blok. Hereket sosyalîzm îz kot werte, ama piştgirîyê meseleyê Kurdon id yîn ver xwu da ku Rusya zê paxta bînon yena ci ra. Yanî paxta ku Tirkîya ti dest do guriyet, Îngilîz, Polon, Amerîka ikinci aktör olarak baxt vecîya werte, ku îtîfaq îngel, yanî cê Tirkon id bib, ina mesela bîye îtîfaq rine yo raperîn yo serhildanê ke bîyer werte, muhtemel ku pîl, yanî en aylon ina hesab kir. Yanî otir yo ortam id rine ina milet ber helak bikir, rine ina milet, îşte gido wuvun jidon rant bikir, ber bid kiştiş û tena xwu bid cuyayîş, o derfet de nemendibi, in vicdanî yo sorumluluk, ilmî zî yo tespît. Yanî ha hereket sosyalîzm, îdealîst vejîya werte. Yanî yo îdealîzm ser genc Kurdon wendîye, xêr Kurdon bîr. O ma zon ke ma aylon ma pîyerin iz diyalog û destatî tor inona bîyaya. Yanî mesele 80 ma qal bikir, darbe 80 ra pê, Çolîg id, monina gengaşî, aylet cê xwu, in aylon xwu raşt Kirdona ra nigurîye. Xwu, yanî in Kurd cenahî dî. Ha, ama tabî sîstematîk yo sîyaset ser nimo meşandin. Mesela, in aile xwu kot yo bînon, xelek cad ma vînên. Yanî Ziktê, Hesadix Beg Ziktê îdam ben, şehîd kuen, Riza Beg bi rêyêk alxî virazên mon mileti û xusimet zerrîz est, bi dest ew muxbîron xwu, mevaj, çî ra, mon cemawer, mon şarî de, yo alxî dên viraştiş, îşte Riza Beg o to hukmatî do. Riza Beg hele qatil bi, eme kiştiş. Îbrahîm Beg, bireyî 30 serre, Ziktê bîye reîs eşîrê xwu mend, rûspî xwu mend, qij 30, 40 serre har ser Ziktê. Pekî dewlet îta de yo sîyaset bikir, eno ser yo tesîr bikir, gureyê daha rehet niben? Elbet daha ben rehet yanî. Eg Riza Beg ser eşîret bin se, en azından dayîş, guretiş baybî xwu dîn. Dayîş mesele zunên, hedîse zunên, sîstem şinasnên. Îbrahîm Beg 40 serre. Enka Ziktê mehpus qederî uca ra pê değiş bîyo, ma gereka pîyor bîyê vaj nîya în Judenrat ma xirab bikir, nîya. Yanî yo furya virazîya, yo sîyaset zerre dîz virazîya. Yo tehlîl în sîyaset nikir, ti rexne în komar sîyaset nikir. Ti bîyar in aylon, in malbatun bar bar kir, ina bîya vîcdonî ya. Yanî bîya vîcdonî îta dîyana werte. In hen yo sîyaset ki çi hotayî, mamosta, Belê. Seyîd. Doğu Perinçek û Îbrahîm Kaypakkaya nîqaş ken ena mesele Şêx Seîd Efendî ser. Doğu Perinçek û wu ombazî, ombaz yo partî. Îbrahîm Kaypakkaya vun cudeyîş mi ra yoz ena nuqta wa, seçme kitabê xwu de, seçme yazıları de. Cewab dun îdê Doğu Perinçek. Doğu Perinçek vun ku, vun tu, vun Şêx Seîd yo Îngilîz provokasyon, yo ajanî bi, işbirlikçî, o xîlafet waştên, tira vaj gerîcî yo hereketi, paşvaro yo hereketi, o Mustafa Kemal ku gere enona xelas bikerdin, en qey ma yo bingehekî ya. Îbrahîm Kaypakkaya vun ena yo faşîzm a. Eger welew kîn, yanî tespît nimo dayîş ku Şêx Seîd û Îngilîzon îtîfaqîn est, yo belge wertid çinî. Welew kîn wa bivîz. Welew kîn wa bivîz, îta Şêx Seîd û hereketî nîye, nîyet emperyalîzm yen teşhîr kerdiş. Yanî nîyet emperyalîzm ser çita yen teşhîr kerdiş? Ku yo mazlum, heqlî yo mudafaa hereketî, qe emelon xwu ma vaj manîpule bikir ya da rê beber. En esas Îngilîzî daxilîyê çinî, zaten Îbrahîm iz vun daxilîyê çinî. Yo tekilîyê çinîka. Tirkîye 20 heb manîpule kerd, in komar, in cumhurîyet ve viraştiş ser in esas kerd. Yanî xwu viraştiş înkar Kurdon ser kerd. O ay ki ku mudafeê Kurdon û ku bad Lozan û ku 24, yanî 1900, yanî 24 din qanûnê esasî ku omo dayîş, anayasayê ma vaj înkarî ra îtîrazî enî. O in îtîraz ser hem fîzîkî îmha ame kerdiş, hem pare pê mesela ma vaj sîyasetê ku wek mamosta va, tedî von hawiş sîyasetî, hawiş sîyasetî nîya yanî. O sîyaset ma esna adirê pîsyer ib. Yanî naxokî zerrî de viraştiş, aîleyê bînona fîne dûr, o zerrî diz yo gengeşî viraşt. Ne semed ra Abdullah Efendî in tespîton xwu pîyerin yo peşid non re, o ma ame 21, esir 21, o di in sîstem id artık in aîle zaten peşengtî ra kot, Hereket daha seküler, daha sosyalist hereket ime werte. O zaten rol şexonî ku in hereket ra peşengtîz bikir ku ceribnêz yanî. Bacê dîz ceribnê Şêx Melîk waşt ke bîye kiştiş, tarz û stîlîz aya. Cehde derfet nidayî. Zerrê Diyarbekir de bi namzetêkê şaredarî huqûqî, demokratîk yo heq ib. Yanî eynî meydon, îstasyon meydanî, tren meydanî şi, Doğu Perinçek şi mîtîng kerd, yo Diyarbekirij ra tek nişi ver mîtîngê yê. Şêx Melîk bi aday şaredarî, şima mîtîng kerde arîye şî, con berî şi kir. 70 ser, 80 ser in cumhurîyet ine xeyal kerdên. Vatên wa kir deston xwu ra wirz ben meydon Şêx Seîd id qijon in kê wa kerre bikir. Ke ma en tarîx xwu vîra nîkir. Ha, komalê Şêx Seîd mîsyon xwu binê feqlî nor, kek Seyîdxan awî ze teybetî vajo, birnayîş. Komal Şêx Seîd mîsyon xwu en semed ser no ku vun ma mavên Kurdun de tekilî ku pîyawmeyîşêkî bîyer, ma en mîsyon ser ma wazenî ki têbigêr. Ine semed ser ku nîfaqêke virazî, meselêke gengeşîk mon milet de, mon partîyon de, bo rêxirawon sîyasî de virazî. Ine ma niwazên barê en taraf ib. Yanî ma en taraf id yo bar ib. Ma wazên barê ku ma non ser paşte xwu ra pîyawmeyîş ib. Ma zerrê xwu dîz nîqaş kyo, yanî ze zerrê kê, zerrê komalî dîz. Ku yo helwest iz gereka bîyor dayîş, helwest iz en hol helwest ina wa ku se serra in mîsyonî ku Şêx Seîd û ina wa ke merdim girêdayî bî û kedere û qederê ku yin ime zon ma mîlete xwu ra vaj. Bersi ma enka mesela qal kerd, yanî 1925 ra hetun 2025 o ma yê kişton xwu ra qal kerd. O ma z ma yê kişton xwu ra, kiştiş xwu ra qal kên, çi ra qal kên. O taraf pên dîz ma van, yanî yo kergê yin, yo nengê yin gunîn nêbîyo. Di ena mesele dîz, yanî ne ilmî, ne wîcdanî û ne zî sîyasî tehlîlê yo cêye est. Yo wateyê ma eşkenena vaj. Xwu rê yo paradîgmayêka no ri, yanî wazên xwu rê yo paradîgmaya no ava bikir. Elases ma nêz niwazên, yanî Şêx Seîd Efendî bi pingê mesele bi îstîsmarkerdiş. Ha, yîz tavir xwu na ri va paradîgma ku Devlet Bahçelî û Tayyîp Erdogan Reîs Cumhurî Tirkîye dest pê kerd, ez girêdayê ena paradîgma û ez paştgirê, ez paşt duna ena paradîgma. Hela bîn sinî kekê Mihemed va, va ma paşt dun, înî qewil nîkero, în kê gereka yo tavir xwu rin ma ez paştgirî yenî. Yîz va, va ez paştgir ena paradîgma ya. O hot aşmîya verî zaten Devlet Bahçelî açık ma vaj tehlîl xwu, tespît xwu, kînî xwu qey Şêx Seîd Efendî ra ardib zona, zon. Ew eniz tewrî îngurî yo. Di ser cever Doğu Perinçek va, va meydon Diyarbekir, meydon Dêrsimî, Seyîd Riza û Şêx Seîd va bîyer qedexekerdiş û yasax ib, nimeyîn va ay kolanûna, ay kuçûna û ay meydonûna va nîdî, va şar xwu vîra bikir. Yanî bingehî ginawa yo yen fomkerdiş, ma vûn milet iz fom kerda, yîz gön fom bikir. Ez nivûn in tena yo aqil yo û yar ziman, in yo aqil siyaset, se serr ez in aqil siyaset wazen Şêx Seîd û mîsyon yi tek ber. O Şêx Seîd û mîsyon yi wext ma vûn tek yo milet ber yanî. Tekdayîş yo milet kir. O milet iz ma vûn dar mazîya yanî tu çend bibirnîz, ya rinê zîl dona yanî. O ser pê xwu ra zî ma şînî yanî. Belê. Belê, zaf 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 spas. Kek Selîm, ez vana, yanî ewro bes o, meselanî aktuel rojave, rojane wext ma nimen, ma no program de verde, programê ma ya verde ma qal bikerê. Wazenê qala xo ya peyên iz vac, ma ewro bixednê. Qala peyêne, qalê Şêx ez vacî. Kurd dara mazî ya, miletê Kurd dara mazî ya. Yo qala weş vat. Wa na di dostî bizon, dişmenî bizon. Miletê Kurd dara mazî ra çend birnin bi bern zîl dona. Teşekkür ken. Û memnun ma bî. Wallahî ez zaf zaf spas ken. Yanî ina qal zaf weş mi ra şî, raşta yanî. Ca da, raşta Kurd dara mazî ra. O peynî nîno. O ez her wext vana, pero bîn ez Kurd sey mirçikê Ankayê. Yanî her wext kilê xwu ra, adir xwu ra reyna cuyênî. Kerem ke, kek Muslim, ti qala xo ya peyên vac, ma bixêr. Yanî ma spas, ez spas ken, zaf zaf spas ken ku hem in programî ti derfet da ma kek Seyîdxan mamosta. O bêguman ma vun ku yo qalê Şêx Mustafa Efendî aslında yo şehrê xwu de ser bîranê 25 vat, yo misra ku tê vîyerena ra wazen aye qala xo pey kir. Tabî alim, uleme, aîd rewşenbîr oy zaman xelek konu, ay ku tê hereket ku de cê xo niguriyat, rexne kerdenî. Bi mentalîte teolojîk rexne ci kerdenî. Vatên, eger Şêx Seîd dawe heq benî, qê Allay ya benî, muheqeq heq qarşî neheq de galîb yeno, qarşî batil de galîb yeno. Sebeb ku galîb nîmo, hol bîyo ma tê nikot, ji ber ku bingê yê neheqî esta. Ena Şêx Mustafa Efendî in rexnona muheqeq kî dejo, de şehrê xo de yo ca do ci, vun dewran xelek dîyo kî, xelek zamun id şeyton iz galîb imo. O ma rinê dî ku yê ku rêber ku vîra kerdî, mon mîmînun id hê mel'un tê gerenî. Yanî mel'unê ke mon mîmînun xu nimnenî. Belê. De en wird rexne yîz ma erîz vînen eyn otir, yanî yo waqiyet erîz otir o. Muheqeq her heq mucadele eyn roj xu galîb nîyena, ama muheqeq heq qarşî neheq id ma von kî galîbî biyaro, rojî ki o roj biyaro, înşallah o roj iz ma von zaf dûr nîya. Spas ken. Belê, zaf, belê, înşallah, zaf, zaf spas. Ma hevî xwu çiray ca niverdin. Ma tim bi hevî, ma çiray bi hevî nêbi. Ez nayê vacî. Belê, temaşekerdoyê erjayê, ma rayna amê peynî yew bernameyê Panorama. Ez heme embazanê teknîk ve taybetî Newroz rê, her di embazanê xwu kek Selîm û kek Muslim rê zaf zaf spas kena. Şima temaşekerdoxan rê spas kena. Embazanê kî bi komentaran paşta ma spas kena. Bimenê weşîye de heta bername bîn. Şandê şima weş bo. Şandê şima wirdîn zî weş bo. Şima zî weş bo. Şima ser, silav û rêz, hurmet. Spas.